I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Ho, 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 ho! Croeso I haclediad rhif 33! Diolch fawr I chi am diwnio fewn unwaith eto, a falle bod ni'n teimlo'n gynnar I chi, ond yn ni yn barod am dymor y Nadolig ar yr haclediad. Woo! Mae'r pot allan yng Nghaerdydd, mae'r Lego allan yn Llundain, a mae Iestyn yn just tree cool I gael unrhyw props. Na, be di hwn da? Johnny Walker Black. Oh, hyfryd. Oh, yeah. Mae'r mince pies yn y ffwrn yn barod, a gobeithio fyddwch chi yma hefo ni am yr awr-ish nes yma I wrando ar ein dymuniadau Nadolig, chydig bach yn newyddion, a lot o jôcs gwael gen Bryn. Da ni'n nominatio Bryn fel dad jôcs y podlediad heno yma. Bryn, ti'n hapus efo'r sefyllfa na tybed? Di'r internet di mynd eto. Mae'n siŵr bod chi'n cofio rifyn pan oedd internet Bryn fynd tro diwetha. Mae yna clips ar gael ar diwedd haclediad 32 dwi'n ame, lle mae Bryn yn diawlio, a mae o bosib un o'r pethau mwyaf doniol da ni wedi clywed erioed, Iestyn? No, erioed. Erioed. Mae'n well na'r Blackadder specials yn fy marn ni. Ond yn amlwg, mae Bryn yn trio cysylltu hefo ni, ond yn methu. Felly, mi ddewn ni nôl I ho-ho gychwyn yr ho-ho-haclediad I chi eto mewn munud. A mi fyddwn ni nôl efo criw haclediad mewn 3, 2, 1. A we chdi, Sioned. Ac yn cael ei groesawu nôl o'r gwyll, yma Bryn Salisbury! Hi, Bryn! Hey. Be gwyddodd fanna? Mae'r un chi sy'n bod yn gryda'r podlediad o'r blaen yn gwybod bod fi yn byw mewn rhyw lle bach, distaw, Tiny. anhysbys. So neb rwy'n clywed o'r lle nhw Llundain. Ac am ryw reswm, dwi'n methu cael cysylltiad i'r we sy'n gallu aros I fyny igon hir I recordio munud. Chi'n rhaid munud o'r podlediad. Da ni newydd gael adroddiad yn mynd, dwi wedi goffod stopio ar ôl 45 seconds! Oedd fewn hanner munud o cychwyn recordio'r podlediad, mae y cysylltiad yn web pedal fyny, dwi'n bod fyny am rhy hir, dwi am rhoi gorau iddi hi. So be ti'n dalu am rwan da? Mae gen I newydd gael BT Infinity ddoe, sy'n fod i'n rhaid fyny at 64 megabyte yr eiliad I mi, ac am ryw reswm, mewn torri allan, a mae o just... Rhaid chi ddod I gnar o'n. Sa ddim ffordd chi ennill efo'r cysylltiad yma. Mae o'n just yn hollol wirion bost. Dyna ddim synwyr o gwbl. Neis I weld bod Bryn fanna yn hwyl yr wyl. Da ni am symud ymlaen. Hei, dwi'n gwisgo scarf Tom Baker, okay? So ddim dweud bod fi ddim yn bod yn hwyl yr wyl yna fi. I dynnu darlun gweledol I chi yn eich meddwl rwan tra bod chi allan yn jogio neu yn y car, yn gyrru adre yn Nadolig fel sa Chris Rea yn deud. Dyn ni yn edrych ar Bryn fan hyn ar yn galwad Skype ni a mae o yna hefo'i Lego Hulk, Lego Thor, Lego Deadpool a scarf enfawr Tom Baker. Bys y rwy'n falle gallu cyhyddo fo fod yn nerd, ond byddwn ni byth yn neud hyn o'r haclediad. Damn it! Dyn ni'n mynd I fod yn trafod ychydig bach o newyddion cyn symud ymlaen at y prif darn o sioe, sef, wei, Dolig, oh my god, Sean Corn, waa! Nôl I fi, doedolion. Da ni wedi darganfod heddiw bod Cynulliad neu Llywodraeth Cymru wedi rhoi grantiau allan ar gyfer flwyddyn nesaf. Grantiau hyrwyddo technoleg a chyfryngau digidol Cymraeg. Yn anffodus, does dim grant i'r haclediad gael fynd allan I Comic-Con nag I E3. What? Rubbish. Fydden ni'n trio? Wel, dwi'n credu, mae'r ceisiadau ar agor ar gyfer blwyddyn nesaf, os llyn ni gael nhw fewn cyn yr had, dwi'n siŵr llyn ni fynd I Comic-Con, hynna'n ffain, y bysa. Mae'r grantiau wedi cael ei rhoi allan I 4, dwi eisiau dweud sefydliad, ond dyn nhw ddim wastad yn sefydliadau, achos mae un o'n nhw o'r enw Noodles Curve, ac I unrhyw un sydd yn dilyn digwyddiadau yn y we Gymraeg nerdiol, Rhodri ap Dyfrig, a.k.a. Noodles, yw Noodles Curve.
mae o wedi ennill un o'r grantiau yma i greu gwasanaeth fydd yn coladu cynnwys Cymraeg Twitter mewn un lle, yn neud y Gymraeg a rheini sy'n ddefnyddio yn fwy amlwg. A mae'n mynd ymlaen i ddeud, mae Twitter yn blatfform sy'n dod yn fwy pwysig ar gyfer trafod newyddion, diwylliant a chymdeithas mewn amser real. Bydd y wefan yn tynnu sylw at pynciau trendio, pynciau llosg a hefyd daleni at gynnwys Cymraeg sy'n cael ei rhannu drwy'r platfform gan annog bobl i ddefnyddio'r Gymraeg ar-lein. Fy ngairi am hwn, Athro Lithgar. Dwi'n credu bod hwn yn gret. Dwi'n gwybod amdano chi, guys, os da chi wedi cael chance i sbio ar y datganiad yma. Da ni'n gwybod lot o'r manylion gan Noodles i hynna'n, a mi oedd arbrawf UMAP Cymru, sef system oedd yn casglu tweets Cymraeg, yn beth sy'n ni'n dweud yn Saesneg, proof of concept, neis iawn, ar gyfer gweld, allwn ni gael un lle, gan bod Twitter i hynna'n ddim yn mynd i roed o'i ni, mae'n gret bod Noodles Curve yn gobeithio gwneud hyn yn y flwyddyn nesaf. Ni'n gobeithio cael rhodri ar y rhaglen, unwaith mae pethau wedi cael ei sefydlu'n well, i drafod beth sy'n digwydd yna. Hoge, ydych chi'n credu bod hwn yn mynd i fod yn rhywbeth defnyddiol, neu oes na beryg iddo fo falle fod yn rhywbeth bach o flash yn y pan, rhywbeth na fydd bobl yn defnyddio? Wel, eto mae'n wynud efo faint o hyrwyddo fydd o'r rhaglen a o'r gwefan. Os mae'n gallu creu cymuned o gwmpas yr gwefan, mae'n mwy o bobl defnyddio fo, a fydd o'n mwy o denu mwy o bobl wedyn at y syniad o defnyddio'r wen y Gymraeg. Mae rhywbeth syniad yn haws i bobl dod i wybod bod na bobl yn defnyddio'r Twitter a Facebook yn y blaen yn y Gymraeg, a mwy o bobl fydd mwy gyffyrus defnyddio fo, a gorau beth pethau mynd. Be fysa'n gret just i fynd fewn, achos mae'r enw, bod Noodles yn enw, ti'n ma, Noodles, kind of trademark Rodri, ti'n meddwl bod yn swnio fel enw start-up? Mae o braidd. Iestyn, allu di weld logo yn llygad dy feddwl rwan? Mae'n enw sydd yn, sticio efo chi ac yn gofiadwy. Dwi'n meddwl dyle fo fynd amdani. Ac just newid i enw by default i just Noodles, de. Wedyn bys ei deulu fo'n gallu bod yn app Noodles. Be byswn ni'n gweld hwn yn rili ddefnyddiol i fi'n bersonol, a dim syniad ystyr pres yna i wneud o, ond bod o i hynna'n yn dod fel Twitter client app, so bod ti'n gallu rhedeg dy timeline di a timeline ehangach Gymraeg ar yr un pryd. Sy'n swnio'n ddrud, dwi'n gwybod, ond... Wel, y problem efo hynny yw, sy'n rhaid i bod y ffordd o tagio cynnwys yn Gymraeg neu Saesneg. Wel, ie, sy'n greit i bod beth i'r system yn mynd i fod i bigo pethau fyny, yn bydde? Ac mae, wrth gwrs, dwi'n siŵr yn un ystyr yn fod mae Twitter wedi bod eitha cas yn ei ffordd efo developers yn y blwyddyn dwytha, fod eich efo hwn yn rhywbeth fydd nhw'n gymrydwyo oherwydd fod yn wahanol i ddim just another Twitter client. Mae o'n gwneud rhywbeth efo'r cynnwys ac tywod yn cefnogi iaith fach. So, swn i'n meddwl fysa Twitter i hun yn cefnogol o hyn. Os wyt ti'n droi o'i fewn i rhyw fath o Twitter client, felly wedyn fysa nhw yn dechrau gwthio nôl yn erbyn o'n fod maen nhw eisiau chdi defnyddio'r gwefan na i apps nhw. Ond sa ti'n... Dwi'n gwybod dwi'n mynd i ddeud y gair wyt ti Iestyn ddim yn hoffi, sef hysbysebu. Os wyt ti wedyn yn gallu perswadio Twitter, mae rhaid talu am stwff, mae rywsyd lawr y leid. O ia, gofyn wrth i fi dalu amdano fo ta? Ie, exactly. Ti'n neud o'n... Mae Twitter wedi tyfu i fod yn mor fawr rwan. Dwi'n siŵr fod na ddigon o bobl allan yna. Mi fysa isio talu amdano fo. A rhai eraill yn digon barod i derbyn y hysbysebion. I derbyn y hysbysebion. Dwi'n deall na, hwnna dyd y ddadl di efo'r holl system yma. Ond, a fysa modd deud wrth Twitter ynglyn â hysbysebu Cymraeg. Mae'r awr Gymraeg wedi bod yn ril llwyddiannus fel na, ynglyn â hyrwydd o busnesau Cymraeg a pethau. Os wyt ti'n dilyn o, mae hyn yn siarad drud. Dwi'n gwybod hyn yn siarad drud. Ond, ar yr haclediad, mae yna bach o
meddwl lawer las yn digwydd. A mewn byd perffaith, swn i'n, so ti'n adeiladu model hysbysebu Cymraeg? Yr peth i gofio Twitter ydi, mwyn y lai be maen nhw'n trio neud ydi adeiladu ffordd fydd nhw hysbysebu i pobl beth sy'n digwydd y munud yma. A os ti'n neud o'r haws iddyn nhw adnabod cynnwys i nhw gallu targedu hysbysebion yn well. Mi fydden nhw sicr efo diddordeb. A bydd y mater wedyn ydy, ni fel pobl technoleg yn adeiladu y gallu i wneud hyn un peth neu'r llall, mae fyny wedyn i bobl wedyn mewn busnesodd yn y celfyddydau wedyn defnyddio'r technoleg yna wedyn i wneud y hysbysebu. So, maen nhw'n targedu pobl o 18 i 25 sy'n siarad Cymraeg o fewn ardal. Ac actually edrych am y data a wedyn defnyddio'r gallu wedyn y technoleg felly mae Noodles yn mynd i datblygu i gallu targedu cwsmeriad a pobl sydd efo diddordeb yn be maen nhw'n trio hysbysebu. Wel, dwi'n edrych ar y cwmnïau neu'r gwasanaethau eraill sydd wedi ennill arian yn y system yma mae'r Llywodraeth yn rhoi grantiau allan. Mae Canolfan Bedwyr wedi ennill y grant i greu system adnabod lleferydd, cos mae hyn yn hawdd i ddweud, speech recognition Cymraeg, sy'n swnio'n ffantastig, llais i destun, sy'n swnio'n berffaith, achos dwi'n nabod cwbl o bobl sy'n gweithio i cwmnïau is-deitlo, a bydde math yna o feddalwedd yn talu ar ei ganfed, dwi'n gwybod, ond hefyd, fel defnydd i bobl sydd yn Amerigolog, sy'n swnio briliant i fi. Mae yna hefyd 3 o'r 6 yn arian ar gyfer apps. So mae gen ti partneriaeth Penrhys, dwi ddim yn nabod nhw, yn cymryd prentys ymlaen i wneud greu app newydd i blant dan 7 oed, sy'n gret, achos gennau deimlad bod cyw ar hyn o bryd yn eitha corneli'r farchnad ar apps Cymraeg i blant, a mesio, dwi'n rili gobeithio fydd yna fwy yn dod allan. Prifysgol Aberystwyth, unwaith eto apiau dysgu Cymraeg, fanna, fydd yn gret, a urdd, yn creu app urdd newydd, dim app steddfod, app urdd ar gyfer annog plant ifanc i rhannu digwyddiadau gweithgaredd y Cymraeg sy'n digwydd efo nhw. So, swnio really... Facebook Cymraeg o ran y disgrifiad yr un app urdd mewn ffordd. Swn i'n really licio gweld, unwaith eto, mae'n fater y pres eto, ond lle really, swn i'n licio gweld, so hwnna'n edrych yn gret ac yn really ddeniadol. Swn i'n credu so hwnna'n swn i'n licio os hwnna'n really gallu gweithio. O problem efo pethau fel ydy wrth gwrs cael yr critical mass o bobl i fod yn defnyddio fo. Ac dwi'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg reit sceptical i weld os neith o cael y cymuned yna tu ôl iddo fo. Bod fi'n pobl lwc iddyn nhw, ond dwi'n... Ie, ys dwi'n gallu bwydo fewn i Instagram, i Facebook, neu tynnu'r info allan o rheina, sy'n anodd, mae'n siŵr. So ti'n gweithio ar y cyd efo rhywbeth fel yna? Yn hytrach na cwffyn i erbyn nhw, ti'n goffa neud o ddim yn cyd i? Dwi'n siŵr fod gyda nhw digon o aelodau trwy Gymru sydd, so mae gyda nhw digon o bobl yna'n barod, ond mi gadw nhw i ddefnyddio fo wedyn ar ôl nhw drio fo allan dyna. Dyna maen nhw angen neud e. Mae hyn i gyd yn swnio'n gret, a swn i'n really swn i'n gobeithio, achos dwi'n dilyn, dwi'n cedi na iaith fyw ydy, at iaith fyw ar Twitter ydy cyfrif Twitter yr cynllun yma gan y Llywodraeth. Swn i'n really licio gweld nhw yn gweithio ac yn hyrwyddo rhain pan maen nhw'n dod allan, ac yn cadw bobl up-to-date bach mwy efo beth sy'n dod allan. Be mae'n i ddeud hynta? Os mae unrhyw un o'r bobl sy'n tu ôl i unrhyw un o'r hein eisiau dod ar y raglen i siarad amdano nhw, dde'n croeso ddyn nhw ddod, a nhw'n cael esbonio i'n union be maen nhw'n mynd i wneud, sy'n maen nhw'n mynd i ddefnyddio yr arian ma. Defnyddiwch ni a y 5 o bobl sydd ddim yn deulu ni sy'n gwrando ar yr haclediad. Yay! I hyrwyddach. Ond mae'r gwahanol brosiectau yn edrych yn ddiddorol. A cofiwch,
Mae ceisiadau yn mynd fewn rwan, chi'n barod i dderbyn ceisiadau ar gyfer y blwyddyn nesaf. Mae rhaglen Grantiau 2045 yn agor ar gyfer ceisiadau yn y flwyddyn newydd. So mae rhaglen mewn y fanylion gan gynnwys gwybodaeth am sut i ymgeisio i weld ar y dudalen Grantiau hyrwyddo a'r tudalen yr Cynulliad sydd yn wales.gov.uk. Good dwyieithrwydd y fanna, innit? Peth efo peth yma di, mae'n i fi weld rhywbeth bod yr Cynulliad actually yn wedi neud rhywfaint o feddwl tu ôl i'r prosiectau i roi arian i. Lle welon ni chydig o flynyddoedd yn ôl yn y prosiect lle ond rhywun wedi cael arian i greu CD-ROMs o dan y prosiect bod nhw'n rhyw fath o prosiect be oedd yr addysg oedd hwnna eto'n de. Ie, be oedd o Innovation Fund oedd o de. A ddim yn innovative tu hwnt. A just meddwl bod nhw'n actually wan yn edrych o bod nhw'n bach mwy o feddwl fewn iddo fo, a union lle mae'r technoleg, be sy'n mynd i fod yn ddefnyddio, pethau fatha adnabod iaith, apps i creu cymunedau. So da ni'n gweld wan lle mae'na bwyslais efo symud o lle da ni'n gweld i'r BBC a falle ddim yn neud y gwasanaeth gorau i'r cymunedau yn Gymru. Da ni'n gweld lle mae pobl yn gallu dod at ei gilydd a creu y storia a rhannu straeon trwy'r we. Achos un o'r rhai sydd wedi cael arian ydy stori ni, Ysgol Newyddiaduraeth Prifysgol Caerdydd, sydd yn neud lot hefo, dwi'n gwybod lawr fan hyn yn Caerdydd, hefo pobl Caerdydd, sydd yn wante, dwi eisiau dweud hyperlocal, a dwi fod yn gwybod be ydy hyperlocal. Ultra leol, really lleol. Come on, hogia. Hebch fi allan. Dwi'n gwybod, fe yna bobl yn gweiddi ar i iPods wan. Wel, lleol ydi o. Dyna fo. Yn Nghymru, lleol ydi o de. Eitha lleol. Eitha lleol. Reit lleol, ia. Peth ydy, mae'n creu cymunedau yna, a bod pobl wedyn yn gallu rhannu straeon. Mae'n dangos really be mae'r we gallu neud, os ydy y prif farchnad ddim yn fodlon rhoi gwasanaeth i'r cymunedau yna, neith y cymunedau yna dod at ei gilydd a creu cynnwys i hunan. Fatha, da ni'n neud efo yma, da ni'n creu cynnwys ar gyfer pobl sydd efo diddordeb mewn technoleg, lle dydyn ni heb di gweld do'n y byd yn bodoli o'r blaen. A hyn di peth yn, mae'r Cynulliad diwan yn actually edrych ac yn meddwl be fydd ni ariannu sy'n mynd i wneud bywydau'n gwell. A dyma beth ni'n gweld, i'r ariannu newyddion, a ariannu meddalwedd i pobl gallu siarad efo'r cyfeiriad yr iaith i hunan. Plant. A creu cymunedau, plant a creu cymunedau. A mwyn yr sort o beth ddylio nhw bod yn rhoi arian i. A dwi eisiau gweld mwy o gwybod mwy am be maen nhw'n neud. Dwi eisiau gallu helpu nhw cael ei neges nhw allan, a cael pobl defnyddio'r pethau yma. Na fo, felly, os gennych chi'ch syniadau allan fanna, ewch chi ymgeisio am y grantiau yma ar gyfer blwyddyn nesaf, a cofiwch adl ni wybod. Ac os dyn nhw'n syniad ffantastig, beth am adl i ni rhywbod rwan, fel bod ni'n gallu rhoi y cais fewn a cymryd eich pres chi gyd yn Alan Sugar Style i. Hei, Sioned, dwi'n feddwl am rhywbeth. O'n i bod yn neis am yna. A ti yn? Wel, ti'n gwybod pam ddo? Alcohol yn cicio mewn. Yn union, a mae dy wedi di aros fyny am fwy na 45 o eiliadau. Hooray! Fe pan y boi ni fydd we pawb arall yn cwmpa allan cyfeir. Just ti fydd yn goffi wneud yr aglediad. Iestyn, dwi'n gwybod os gen ti syniad am rhywbeth ffantastig gallu di sgwisio bach o bres allan o'r Cynulliad amdano? Mae cwmni da yn gweithio ar rhai bethau fydra ni ddim siarad amdano ar hyn o bryd. Dwi'n falch ti hwnt, a mae'n siŵr fydden nhw'n edrych yn bert os wyt ti'n neud efo nhw. Nodyn bach arall, da ni wedi bod yn edrych, cwbl o pethau wedi postio fyny ar hackiaeth.com. Un nath daro'r llygyd yn ofnadwy ddiddorol oedd gêm gyfrifiadurol Cymraeg, enaid coll, cyfieithiad, da ni'n gwybod am cyfieithiad o gêm, felly ddim yn gynhenid Gymraeg, cyfieithiad, so fersiwn Cymraeg o gêm, mae ar gael ar Steam, yn anffodus, da ni di methu chwarae fach, achos na ddim fersiwn Mac eto, mae Mac i ddod yn fian, da ni'n chwilio amdano fo. Enaid coll, mae'n edrych yn gêm spooky, eitha, mae'n rhaid i ti darganfod
dy hun beth sy'n digwydd. Dwi'n credu bod ti'n cael narrative lot yn yma. So bys ni really gwirioni gallu chwarae hwn, ond dwi'n methu ar hyn o bryd. Felly unrhyw un allan yna sydd eisiau cael tro ar y gêm yma, walesinteractive.com ydi o, wan te. Da ni'n eisiau deud gormod, ond fel, beth lle ni ddeud, gatekeepers, pethau sy'n edrych yn neis iawn, da ni ddim yn hapus hefo logo walesinteractive.com. Iestyn, alle ti sort of rhoi rhyw nodyn bach i ni cynllunio-wise ar gyfer hwn? Ond mae'r gêm yn edrych yn lyflu. Wel, mewn ffordd tywyll, ti'n gwybod? Ond dwi'n siŵr na ddim yr un person sydd wedi wneud i logo. Lle da ni'n cael bach o enw bod y snobs y we yma. Da ni wedi bod yn rhy glen yn yr eitem diwetha, felly da ni nôl i'r arfer yma. Ond te, mae'r cwmni'n gret, mae'r gêm yn edrych yn gret. Ydy, be mynd i just deud, be mynd i'n gadl o fel mae'r gêm yn edrych yn gret, ond ni'n mynd allan a trio fo. Na i drio fo pan mynd o ar y Mac, a wedyn na i sleitio fo. Fel maen nhw'n deud ar podcast y Nerdist, dwi'n newydd arganfod diolch i Bryn, diolch Bryn, view and then review, sydd yn ffordd e o feddwl amdani, dydy. Ond mae'r geiriau, just i ddisgrifio chi, gan bod hon yn bodlediad yn hytrach na'n fideogastr, mae'r logo yn cynnwys drai goch chrome, plastic effect, Wimbledon spotty font, a 3D shadow effect. Mae'n edrych, mae di dyddio, mae'n reit, mae'n edrych yn rhywbeth eich sa mwy wedi bod o gwmpas rhyw 50 mlynedd yn ôl ar y we. Dwi'n mynd mwyaf cutting edge, sy'n ni'n deud, ond fyddwn ni fadda iddyn nhw dwi'n meddwl achos mae game nhw'n edrych yn really cool, so diolch Wales Interactive, a sori am fod yn snacky, ond diddannwch ydy ni, ti'n gwybod, sy'n neb yn no holds no holds at all. So mae'n edrych yn greu. Master Reboot ydy enw fo yn Saesneg, a wedyn enaid coll yn Gymraeg, a os ydych chi'n edrych draw ar haceth.com, mae Rhys Lloyd wedi wneud sylw o dan yr erthygl mae Noodles di roed fyny, yn deud na fodd ydi wneud yr addasiad Cymraeg. Felly mae hynna'n rili dde i weld bod rwy'n oedd yn ynghlwm ar prosiect wedi bod yn wneud sylw ar haceth.com. Diolch yn fawr, Rhys. Hogia, da ni'n gweithio am fersiwn Mac i hon. So, ond fel gamers, yr haclediad ganadus genna i console, dwi'n mynd i basio draw. Bryn falle mwy neu Iestyn y myd yr bibidi joypads. Mae'r Xbox One allan a mae'r PS4 yn dod. Yndi. Oes na gyffro yn eich misg? Dim really. Item nesa. Yr peth efo dwi'n gweld ar y funud ydy lot o'r gemau mawr heb di dod allan yn iawn ar gyfer y platforms newydd yma. So, mae o'n datblygiad o be oedd yn ar blaen, mae'r technoleg wedi symud ymlaen, mae'n pethau newydd fel stwff ar Connect a bachu sydd wedi datblygu fwy na fel oedd o'r blaen. Mae'n beth diddorol efo'r Xbox bod yna 3 wahanol operating system i gyd yn rhedeg y tameidiau gwahanol sy'n edrych sy'n bydd yn symud y ffas mae'n gweithio reit handi. Ond lot o'r pethau deud ydy sa bod yna gem da chi o ddifri eisio chwarae ar y system da chi mwyn o lai well yn just yn aros efo'r ysgyn chi ar y funud. Peth o'r PlayStation 4 diddorol, ond mae'n lot o bobl wedi bod yn cwyno bod y peth wedi torri. Bod nhw'n cyrraedd. A di PlayStation 4 allan eto? Mae'n mewn rhai ar America, di.
Am Amazon yn gweld lot o bobl yn gyrru nhw nôl oherwydd maen nhw'n switcho nhw ymlaen a maen nhw'n cael yr blue ring of death yn ytrach na the red ring of death fel oedd... Hold on, fel rwy'n defnyddio box U-view, mae'r blue ring yn golygu bod o actually'n gweithio, so hynna'n brysu fi. Hollol wahanol. So, maen nhw wedi cael trafferthio bod yna unedau ddim yn dod ymlaen, maen nhw'n dod ymlaen yn symud dod i fynd ar y sgrin, Mae'r Xbox One wedi cael drives ydy dod allan. Dodgy, do. So, peth os da chi'n trio lawnsio peth mor sy'n cael disgwyl na gyn gymaint dros y byd i gyd, mae'r problemau fel ma'n digwydd ac yn affodus i cwmnïau fel Microsoft a Sony, mae da ni yn y byd wan lle mae lot o bethau dibynnu ar y cymuned a bydda ni'n disgwyl a maen nhw'n dibynnu ar... Wel, achos bod nhw'n gwerthu gymaint yn dydyn nhw. Mae'r Xbox One wedi gwerthu dros miliwn? Rhywbeth fel, ie. A dyn maen nhw'n dibynnu ar pobl siarad yn dda ac yn positif ar pethau fatha ar Twitter ac ar Facebook. Mae'n meddwl mae unrhyw fath o sylw drwg yn mynd ddod i'r yn amlwg o weddol sydyn. A dyna'r unig beth y fydd bobl yn edrych allan amdano. Yn union. A peth ydy, mae fel bod yr hen stori efo papur y newydd, sy'n byd yn gwerthu papur y newydd yn well na newyddion drwg. Newyddion drwg. So, mae pobl yn mynd i chwilio amdano newyddion drwg. Mae newyddion drwg yn lot mwy dyniadol i pobl na newyddion da. So, pobl dweud, dwi'n chwarae fo mewn gret, so pobl dweud, mae'n boring. Mae Microsoft yn shit. Mae Xbox wedi torri, mae'n rubbish. Mae hwnna'n dod o lot mwy sylw i pobl. Mwy dramatic. Iestyn, wyt ti'n ddim yn person sydd efo consoles neu byd? Sna reswm yn pan? Dwi efo Oes? Wii. A mae gynna i ddau PlayStation 2. Mae gynna i un PlayStation 2 law grisia a un fyny fan hyn. Am fod oherwydd gynna i backlog masif o games dwi heb di chwarae ers cael plant 5 mlynedd yn ôl. A dwi wedi bod yn mynd trwy am fod mae lot o bobl yn dweud, Wii yn shit a felly. A dwi wedi bod yn mynd trwy'r rhestr games sydd yn y 90% scores yn y reviews dwi dal eisiau chwarae. A mae yna dros 20 o'n nhw dwi angen chwarae, a mae'n mynd i gymryd oesoedd. Yr unig beth ydym Wii, fi sy'n lwcus tu hwnt i gael Wii, cos ath ymrawd sydd yn super nerd gemiwr, Osh, hi, gafodd o Wii U llynedd, pan ddoth allan, achos mae o'n Nintendo Convert, Super Nintendo nerd, a mae'n caru fo, a mae'n mynd i fo'n chwarae Super Mario 3D, tan bod i fysedd yn gweidi dros Dolig, dwi'n eitha siŵr. A gethon ni'r Wii ar ei ôl o, ac oedd hynna, a ni jyst i'n meddwl, oh my god, sut dwi'n mynd i gael amser i chwarae hwn? A dwi'n really joy, yn ymwedig dros Dolig, mae Nadolig definitely yn amser games i ni. Ie. Beth ydy, mae'n rhywbeth, mae peth fatha'r PlayStation, yr Xbox, mae'r controller yn dailaw, mae'n rhywbeth sy'n reit ffidli am y pethau reit cymlaeth. Efo teulu yn dod draw, mae gen chi nain a taid, mama, dad. Mae'n ffantastig i chwarae fo'r teulu. A hynna di'r peth efo'r lle oedd y Wii, mae'r Wii yn ennill dros pethau fatha'r Xbox neu PlayStation ydy'r ffaith bod o'n actually'n creu rhywbeth fydd y teulu i gyd chwarae. Ie, ti'n gallu rhannu lot mwy yma. Yr unig beth edau ydy, achos yr unig teledu'n tu ni ydy HD teledu mawr y palor. Hynna di'r problem yn gael. A does na ddim HD ar y Wii. Ond yn amlwg, doedd am di cynllunio ar gyfer hynna. Ti'n modd ddoth allan, be? Mae gynna fi HDMI adapter iddo fo, de? A mae hwnna'n neud y llun lot gwell. Iestyn! Lle di rannu dy suppliers i fi, please? Cos bysa hynna'n gret. Cos mae gennau lot o gemau. Dwi'n gwybod bysa'n gallu edrych yn hyfryd. Ond dwi'n mynd bach yn frustrated efo nhw, cos mae'n edrych o bod fi'n... Cyn bellad fod y TV di'n gallu neud upscalio eitha call, mae'n edrych yn dda. Wel, mi fyddwn ni'n symud ymlaen i'r rhestr Nadolig ni, ond dwi'n cofio mi oedd, pan brynon ni teledu ni, nathon ni really mynd bach yn bonkers efo fo, achos oedd i'r World Cup rygbi, 2 flynedd yn ôl, a ni ffal y trigger allan, yr un tro'n bywyd ni, so brynon ni yn Sony, in Sony, a dim ond yn, dwi'n cedyn dim ond yn 32 inch, achos pan byddwn ni'n byw mewn tŷ bech, tŷ diwetha gen ni, oedd o'n gret, oedd o'n ffitio'n gret, oedd o'n just yn ffitio'n berffaith. Rwan, da ni wedi goffa symud i lle chydig fwy ar ôl cael hogyn bech. Mae'n edrych ar goll. Dwi
dwi di sio mi gael ddal y dol. Ddedes i ti dylen i di cael 37 inch, ond ne, a ti'n mynd gwrando na fi. Ie, ond mae o'n dibynnu ar y stafell am fod 32 modfod ydy'r fwyaf neith stafell fi gymryd, a fydd o'n edrych yn stupid fel arall. Otherwise. Dwi di bod yn gwachio BT Vision, yr coverage chwaraeon ar hwnna. Mae gen nhw massive Panasonic. Mae tua'r un taldra a Jake Humphrey, sydd tua 7 foot. A dwi'n edrych ar y sgrin a dwi'n mynd, ysdi honna ddim yn 60 inch, dwi ddim yn gwybod be ydi. Mae o'n beautiful. A ti'n gwachod BT Sport HD, a dwi'n mynd cymryd sylw nhw, dwi just really eisiau telu nhw. Just, someone cymryd fyny wal gyfan, a sefo just fel, oh my god. Ti'n gwylio fanna, mae'n rhyw anhygol o beth o tamad y chwarae'n ddigwydd, a ti'n fawr mynd, my god, that's the beautiful thing he's ever seen. Ie, dwi'n gwybod oedd o chwarae gwych, doedd? Be, chwarae be? Sorry, na nisio nhw'n teledu. Panasonic, dwi'n sbio. Oedd hi'n anhygol. Sydd, falle, yn golygu bod ni wedi symud ymlaen o... Wel, Sioned, cyn i ni newid, gael sort of... Bryn, neidio fewn. Wel, ac yn anffodus, dwi wedi dymchwel y segwe, ond o'n i'n... Ti'n fe, dyn nhw'n gret dyddi yma. Dwi'n gorau dweud. Wel, rhywbeth, o'n i wedi bod yn meddwl amdano yn y dyddiad dwytha, a nes i sgwennu ar gyfer golwg 360, amdan oedd... Mae'n lot o sôn wedi bod yn ddiweddar amdan pobl fel blocio pôn a balli ar y we. Ac mae'n wedi cael off a jest chos bod nhw'n mynd yn bygio fi. Mae pawb a peth o'r i bai ar cwmni ar we fatha Google a Bing a dweud ei bai nhw dwi'n mynd digon i wareidu'r we o'r fath sothach ma mae'n ffiaidd a bethau fel la. A da ni'n gweld y stŵr ma'n dod gyda pobl fel y Daily Mail a'r Daily Express. A sy'n eisiau licio dweud i pobl... Mae eisiau pobl edrych i weld pwy yn union sy'n actually rhoi arian i helpu yr heddlu mynd ar ôl y pobl sy'n neud yr pethau ffiaidd ma i blant. Mae Google a Bing a Microsoft wedi bod yn rhoi arian i'r heddlu i helpu nhw gwaredu yr stwff ma o'r we ers peth amser wan. Mae nhw'n benthyg peirianwyr a technoleg i fynd ar i trio cael gwarad o'r stwff ma. A mae nhw'n neud mwy na sydd angen arnyn nhw, a mae nhw'n neud mwy na neb arall allan yna ar y funud. A dylen ni'n rili bod yn deud diolch iddyn nhw am be maen nhw yn neud, yn ytrach na bod yn gweiddi fel pobl fel Daily Mail a'r Express yn deud rhag i gwylio nhw, maen nhw'n neud pres oddi ar y we. Mae'n anhygol. Ffragi, sy'n well gyda i fod ar ochr Google na fod ar ochr Daily Mail. Mwyn yn bapur newydd sydd wedi, yn eu hanes nhw wedi bod yn cefnogi yr Natsiaidd yn ystod yr ail ryfel byd. Mae nhw'n gwefan sydd yn rhoi allan cynnwys sydd yn gas at pobl o ledu tramor, pobl sydd dim o'r edrych yn gweithio, pobl sydd... Gyffredinol hefyd. Mae nhw yn gyffredinol, mae nhw yn bod yn ffiad i... pobl sydd yn anabol, pobl sydd sal, pobl sydd ddim o'r home counties. Fel ddedys di, Bryn, sa'n byd yn gwerthu papur newydd cystal a newyddion rŵg. Y peth ydy, mae'n just mae nhw'n horrible bobl a len i ddim bod yn... So, os da chi'n gweld links i'r Daily Mail, peidwch a clicio ar nhw. Os da chi'n gweld pobl sydd yn deud iddyn nhw, sy'n deud, wel, nes i wedi darllen y Daily Mail. Wel, dwi'n nes i hefyd darllen y Daily Mail bod nhw'n bod yn cefnogi Hitler yn ystod awr o'r byd. So, len i'n bod yn gryndo nhw, len i'n bod yn edrych ar nhw, len i'n bod yn neud i byd i'n edrych o fos. Os da chi wedi siomi neu wedi cael eich gwylltio gyn link o'r Daily Mail, peidwch ar y dyfynu ar Twitter. Just dilaiwch y negas. Mae mwy o pobl da chi gyrru i'r gwefan yna, yn ei mwy o bres iddyn nhw, stopiwch gyrru links i'r Daily Mail. Sorry. Ti'n mwyn be, Bryn, da ni'n mynd i gychwyn podlediad newydd sponsif, Rant Bryn, a dwi'n mynd i ymuno hefo un arall lle, mae hwnna'n swnio'n debyg tu hwnt i sut dwi'n gweld y Daily Mail. Dwi'n gweld bod yn mynd, oh my god, sbioch ar hyn, a dwi'n gwybod bod o'n short URL y Daily Mail. So ti'n just fel, nope, dwi ddim yn credu fyddai'n clicio ar hwnna. Sorry, o'n i ddim just cael off y chest. Ti'n cael off the chest, ti'n teimlo well?
Dwi'n teimlo well ar ôl clywed o. Dwi'n teimlo'n fydur bob tro dwi'n clicio ar un a gweld, oh my god, lle dwi wedi mynd i rwan. Ie. Ac mae o'n just yn troi stumog fi. Am fod, mae bob tro y headline yn contradictio yr images efo'r links gyda nhw a lawr yr ochr y dde. Yr sidebar of shame. Sidebar of shame, ie. Fuck. Dwi wedi gosod wan ar cyfrifiaduron fi gyd wan, kitten block. Kitten block. Please esbonio kitten block, mae'n gryd. So, mae o'n plug-in i rhan fwy o porwyr sy'n ar gael wan. So, os mae'r porwr gweld bod chi'n mynd i'r Daily Mail, mae o'n ail gyfeirio y gwefan i tudalen llawn o llunio cathod bach a panidio de. Panidio de, ie. Oh. Panidio de ar y chwith, lluniau o cathod bach ar y dde. Be gyd i well? Be gyd i well? Pam yn y byd fysa ti eisiau mynd i'r Daily... Falle na i mynd i'r Daily Mail just er mwyn cael lluniau panidiau a cathod bach. Ie. Och, sôn am mwy o bethau hapus, a fluffiog, a neis. Nadolig! Yay! Dyn ni wedi bod yn rhoi... Snow is falling all around. OK, Gavin, fan hyn mae'r bed Nadoligedd yn dod fewn i ni. Just rhoi hwnna allan hwnna. Rhestr dymuniadau Nadolig crw'r haclediad 2013. Nathon ni drio neu hyn llynedd, a nath Bryn wedi darganfod bod o ddim eisiau unrhyw beth i Dolig. Na, oedd ddim eisiau prynu dim byd i neb arall, ac oedd eisiau prynu Canon 5D Mark III iddo fo'i hun. Be gwyddodd Bryn? Ges ti hyn? Na, ddo. Oh. Wel, y problem i fi di, mae gen i, dwi'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg amdano fo, gen i impulse control rate wael. So, os ti'n prynu nhw cyn Dolig? Ie. Os dwi'n gwybod bod fi eisiau rhywbeth, dwi'n mynd, alright, ar Amazon ydy, order, a mae'n just yn... Mae'n jyst yn popio fyny. Mae mrawd yng nghyfraith i'n unio'n rhywun peth. So ti'n mynd, be mae geth eisiau Dolig? A dim byd, cos mae gen o fan o'i gyd. Fod bynnag. Ie. A mae'n just yn really gwael yn eito. So dyna pan mae'n heili fi'n flin dros ben, chos fe dwi'n prynu byd i fi Dolig, chos mae'n technoleg dwi isio i neud mynd yn fatha 1000 o bunna. Ac dwi'n meddwl bod y neb yn licio fi digon i wario 1000 o bunna na fi. Kickstarter. Gan i gael Kickstarter Nadolig Bryn. Yeah. In exchange for a rant about any topic, I will grant you... Give me $10. For $100, I will come to your workplace and perform the rant in front of you. Brilliant. Unrhyw un sy'n eisiau mynd efo Kickstarter Bryn. Am fel $5, ti'n cael signed rant. Ti wedi teipio allan sy'n cymryd mwy o waith. Na fo. Ond, i fynd yn ôl o ddifri, actually, beth dwi'n actually chwilio beth yn licio blwyddyn yma, dwi'n bod chydig bach llai high-tech, ond pethau fel gemau bwrdd. A un o'r gemau dwi'n bod yn chwarae diweddar ydy gemau nhw Cards Against Humanity, sydd yn... Mae hwnna'n game, da ni newydd weld hi ar y fideo, mae hi'n Vox, mae hi'n game gorfforol, as in a physical board game. Ie. Ond heb board. Game cardia, mwy na... Oh, right. So, mae'n gael a party game for horrible people. So, dim synd bod yna neb eisiau gwario 1000 o bunna yn y tu, Bryn. Mae'n actually, pan ddech chi'n chwarae fo'n actually reit ffynnu. Ond stwff fel ydi, fatha jyst rhywbeth... Be ti'n goffa wneud? Esbonio, allu di esbonio Cards Against Humanity ni? So, be di ydi, chi'n cael stack o 5 cardyn gwyn yn eich llaw. A mae yna pentrwyd yn y cardia du. Mae'r cardia du yn efo rhyw fath o ddwydiad yn fawr cael dewis yn yma lle. So, i fo ma dyn nhw tynnu allan o'r pack. Coming to the West End this year, Blank, the musical. So, byddwch chi'n gwneud wedyn ydy dewis o'r 10 cardyn sy'n y llaw, rhywbeth ych chi'n meddwl wedyn sy'n neud o reit doniol. So, dwi war yn dewis Gwaldyn sy'n actually ddim yn really horrible. Y peth mwyaf amrhiodol fysa o'r Ie, union. So, so, Me Time, the musical.
dewis lot o bethau... So ti'n chwarae dy law wrth o fod, a ti'n cael sgôr, a so ti'n mwy doniol na pawb arall. Well, so beth sy'n digwydd, mae'r person wedyn sydd wedi darllen y cardyn allan, yn dewis wedyn yr un maen nhw'n meddwl sydd mwy doniol, a person yna sy'n ennill wedyn. Cool. Dwi'n licio'r syniad y gemau bwrdd, a dweud gwir, achos mae gen ni un, yn tŷ ni sy'n dod allan bob dolyg, ydy The Really Nasty Horse Racing Game. Dwi'n gwybod os da chi wedi chwarae hwnna? Mae hyn yn mynd mor low tech. Sticiwch hefo ni tech fans, be honest. Really Nasty Horse Racing Game, brill. Wan te, bob tro dyn ni'n cael hi allan, mae mam gi yn mynd yn flin, cos mae'n, god, y game ma to, mae'n really hir, a dyn ni, a wedyn, dwi'n trio chymryd, right, na, mae'n ffain, a weithio dwi'n mynd, ond ti'n cychwyn 10 munud arna hi, a wedyn wyt ti'n hooked. Cos be di hi, di game betio. So ti'n chwarae board game o cyffylau mynd rownd y res. Ond job ti ydy betio'r cyffylau a sabotage'r cyffylau eraill. So, mae'n briliant. Mae fel, wel, dwi'n licio bod yn Claire Balding yn y gornel, just bach o highlights a hairspray dwi yna. A mae'n really dda. Cos, os wyt ti'n neud o'n drinking Really Nasty Horse Racing Game, mae hyd yn oed yn well. Fantastic. So dwi'n really, achos be nes i, ryw flwyddyn, nes i ar Amazon, nes i, right, give me the best rated... number 1 rated board game. A honna ddoth fyny, ac o'n i fel, wel, mae'n gorau bod yn briliant. Ond ti dal yn gorau ffysbad. Mae bobl yn anghofio faint o hwyl di hi, achos mae'r set-up yn really gymlath. Cos ti'n goffa neud board betio fyny a rhoi'r odds fyny a wipe clean a pethau fel na. So, ond mae'n real game daily. So dwi'n chwilio mwy o bethau fel na. Wel, deud, os ti eisiau nyddair i drio, swn i dweud ydy, fatha Ticket to Ride. Dwi wedi clywed am hwnna hefyd. Mae hwnna'n good. Mae'n un hefyd, mae'n lle nith o sbwylio Dolig baraidd ydy un o'r enw The Resistance, lle da chi'n grŵp o bobl o gwmpas bwr, a da chi'n aelodau o grŵp sydd yn ceisio dinistrio llywodraeth sydd yn bach yn flin ac yn gas. Ac y problem ydy, mae asiant cudd o fewn y grŵp, a ydych chi'n gorau trio dyfalu pwy ydi o, ond yr asiant cudd sy'n gwybod pwy ydi gilydd, a ydych chi'n gorau trio dewis pwy sy'n mynd ar missions i neud pethau. Mae o'n bach yn sort of, oh my god, fath o beth. God, was hwnna'n brilliant, though. Iestyn, board games yn ti chi? Neu ydyn nhw gyd yn Jigsaw Santan ar hyn o bryd? Na, mae'r plant yn tyfu fyny slow bach, a dyna digwydd bod, dyna beth da ni isio prynu iddyn nhw flwyddyn yma, am fod mae'r iPad di bod allan trwy flwyddyn, mae'r Wii allan, a da ni just isio rhywbeth wahanol. Ond o ran oedolion, ers 1998 rhywbeth fel la, da ni di bod yn chwarae Boulder Dash. Da chi di chwarae hwnnw? Dwi'n nabod yr enw. Mae hwnnw'n wych, lle ti'n cael cardiau, a mae un person yn darllen allan. In 1829, in London, on Canal Street, women were banned from doing what? Ac wedyn, mae pawb yn gorfod dod i fyny efo'i atab nhw, a mae'n atab cywir, ac wedyn ti'n gorfod trio dyfalu par un oedd yn cywir, ac os ti'n dewis unrhyw un arall, maen nhw'n cael mwy o bwyntiau falle. So mae i gyd amdan wneud y bullshit mwyaf i fyny, am fod mae'r atebion i gyd yn ridiculous, ti'n fo? Awesome. Ond yn wir? Yndi, wir, hollol wir, ie. Hanes wir ydi o, mynd yn Dwi really, chi di cael codi bles yn y fi rwan i gael mwy, achos am y tro cynta erioed, dwi'n neud Dolig lenni. Na i yrru link i ti. Ti'n feddwl? Dwi'n neud Dolig, dwi'n neud full on, cinio Dolig yn tŷ ni. Ti'n mynd i rola? Na. Wel na, dyn ni gynamlad i bod yn tŷ rhieni, neu tŷ rhieni hyfreth. Hyd i'r cwestiwn, os ydy rhieni neu rhieni cyfraith yn dod draw? Yndyn, rhieni hyfreth yn dod draw, sy'n golygu mwy o Really Nasty Horse Racing Game. Ond dyna'r peth, so mae yna 5 oedolyn a 1 hogyn blwydd yn y bit. Nice. So dwi'n trio dyfalu sut mae hyn yn mynd i fynd lawr. Fydd y games hir o Monopoly falle ddim yn gweithio. So bys ffindio mwy o gemau fel na. Na i link i ti. Rhoi dy link i'r gwrandawyr. Hefyd. Chos da ni di mynd bach yn lo-fi, ond mae'n cyfri fel technoleg, dwi'n credu.
Yndi. Ish. It's relevant to our interests. Yes, mae demographic ni yn nerds/techies/bobl Cymraeg. Felly dwi'n cedi mae hyn yn gyfyn a gret. Dwi rioed wedi chwarae Scrabble Cymraeg na game Eisteddfod na Monopoly Cymraeg. O, mae hwnna'n rhywbeth os rwy'n gallu prynu fi. The typography version of Scrabble. O, mae'n edrych yn neis. Lle mae lwmpyn mawr o mahogany, a wedyn mae bob un tail bach efo wedi cael ei wneud mewn... Font neis iawn, gwahanol. Neis iawn. Ond, o'n i fysa'r bord yn dechrau edrych fel kidnap note. Mae o. Ond mae just lwmpyn mawr tew o mahogany jyst yn neud o. Nice. Ti'n ma be, fi o'n i'n anghywir. Ar ddechrau'r, cyn dechrau recordio'r rhaglendir, nath ni gyhyddo Iestyn yn fod yn hipster. Dwi ti ddim yn hipster, gwbl. Ti just yn designy. Wel, mae'n fine line. Designy hipster. Ar ddiwedd yr haclediad, mae Bryn yn mynd i rhoi di gasgliad gorau o hipster jokes i ni. Stay tuned, folks. Right, so, Bryn. I'r Nadolig, wyt ti'n mynd i gael rhywbeth cyffroes i bobl eraill o feddwl bod ti ddim yn cael rhywbeth dy hunan? Fi di'r problem fi, dwi'n rybys. Dwi'n meddwl, Dwi'n allai really meddwl ar hegen i bobl tan ma nhw tan dwi yn y siop a dweud, hwnna, fath o beth. Peth hefyd ydi blwyddyn yma, mae mrawd i disgwyl i blentyn gyntaf o, so bydd y mater rwan o pigo pethau fatha i plentyn sy'n mwyn o thebyg newid cael Cyffro. Mae o'n mynd i fod y bethau reit, sa'n really mynd i fod, heili fi ddim really fawr o bobl technoleg, so sa'n really byd technoleg a lle dewis. Gei di brynu grow egg, sef thermometer really syml sy'n mynd yn llofft y babi a mae'n troi lliwiau gwahanol ysdi hi'n rhoi neu rhywbeth. Gwych. Gwych. Job done. Dyna beth Grow egg. Diolch yn fawr, Sioned. Na fo. Symud ymlaen. So Iestyn, mae gen ti rhestr hirfaith dwi'n newydd weld. Na, mae eitha tebyg i chdi. Wel... Yndi, ond mae gen i ti links gwell. Dwi di prynu'r un... o'n i dal allan at Dolig. Dwi wedi gael, un o'r animation bach neis yn dod i fyny. I have reached my goal. Ar fy fuel band SE newydd. So hwnna o'n i'n mynd i gael, ond munud nath o ddod allan eisiau stwffio fo, o'n eisiau brynu fo. Moine. Fatha Bryn, impulse. Impulse control, yeah. So, dwi wedi prynu hwnnw. Ti isio cael hwnna i fynd, wan, cyn Dolig, achos ti isio esgus i fita loads o bwdin a pethau dros Dolig, a wedyn fel, na fo, geith y fuel band helpu fi. Golli fo. Dros y bwdin. Ond dwi'n gweld fan hyn, rhywbeth rili bach a tenne a rhywbeth enfawr. Wel, dwi'n mynd deud enfawr. So, mae iPad Air ar y rhestr. Nes i bigo un o hynna i fyny, dwi'n meddwl blaen yn yr Apple Store, ag... Mae o'n... Pam ti'n pigo rhywbeth i fyny, a ti'n meddwl, mae hwnna'n drwm, a ti'n reid lot o egni fewn i godfio fyny, a ti'n teimlo fatha ti'n mynd i daflu fo fyny fel. Ond o fel na, oherwydd o'n i wedi arfer pigo un fi fyny, ddim yr fersiwn cynta, ond yr ail un. Ac ydyn, o'n i bron a taflu fo i'r awyr, oedd o mor ysgafn, o'n i'n sioct. So mae hynna di hollol mynd yn groes efo, o'n i isio mini, ond rwan dwi'n meddwl, na i jyst gael sticio fo sgrin mawr a cael ai air am fod mor ysgam. Be arall sydd... just y ffaith bod o wedi i'w trimio lawr i dynio ydi o, sy'n neud ti isio fo, neu just achos bod na newydd. Mae'n swnio'n ofnadwy, dwi'n gwybod beth oedd allan fyna. Dwi'n yn cael defnyddio un fi ddim mwy bron. Mae'r teulu yn ddefnyddio fo. It's the family tablet. Wrth gwrs. Dwi angen un iddo fi ddefnyddio. Mae oherwydd... dyn ni'n cael hynna. Mae o'n llawn stwff plant. Llawn i'r top. App gwych, ond mae yna un-app purchases dwi wedi gorau switch off yn efo, ydy Clumsy Ninja. Mae o'n wych. Waw. Dwi wedi gweld rwy'n arall yn sôn am Clumsy Ninja, dweud y gwir. Gwertha fo i ni, gwertha fo. Mae o'r ninja ma sydd ar y sgrin, hogyn bach ydi o, ac wedyn ti'n gallu interactio fo. Os ti'n, mae'n un o hyn, os ti'n pwcio fo, mae o'n
brifo ac yn disgyn, ti'n gallu cosi fo wrth gwrs a bla bla bla, ond ti'n gallu pigo fyny'r punch bag ma ac mynd â fo rownd y lle, a mae o'n trio dilyn o, yn trio waldio fo, ac mae o'n cael points am hynna, ond mae yna antur yn involved yn fo, lle ti'n gorfod treinio fo fyny i fod y ninja da ma, iddo fo cael mynd i achub i ffrind i merch ma. Ond mae o fatha cael... Cyfod, da chi wedi gweld hwnna oedd ar y Connect? Oedd na rhyw deigr neu rhywbeth ar y Connect. Chi wedi gweld hwnna? Oedd o fatha i advertising thing cynta nhw, lle oedd chdi'n gallu interactio efo'r teigr bach ma. Ond mae sort of fel na, ond mae hwn lot fwy interactive. Ti'n gwybod yr ei ti'n gallu siarad efo, a maen nhw'n atab chdi nôl yn yr union rhywun frawddeg, ond mewn llais wahanol. Mae hwn lot fwy advanced na hynna de. Da chi'n gallu pigo'r cymeriad i fyny efo'i dwylo nhw a llusgo nhw ar hyd y llawr a falle. Mae'n lot o hwyl. A mae am ddim just yr peth in-app purchase thing ma. Ond os yw'n rhaid mynd trwy hwnnw. Fydwch chi just cario mlaen chwarae fo tan gynnach chi ddigon o bwyntiau. Ond o ran gyma plant eraill, mae nhw'n dillenio bob un gyn toca boca. Mae hynny'n... Tywa. So bysa'r iPad Air ddim yn cael dim byd fel na'r i gyfil? O na, ddim byd, just stuff fi gyd. Ond dwi'n gweld mae yna rhywbeth ar rhestr fi ag ar rhestr ti sydd allan dangos trend newydd ar gyfer blwyddyn nesa. Dyn ni isio systemau rheoli y tŷ sy'n swnio bach yn odd, ond bewydd, be ni'n chwilio am ydy mae yna ffordd, be maen nhw'n galw the Internet of Things. Ti'n gallu ffeindio ffordd i programio dy dŷ. A dwi'n gwirionedd os yma, achos dwi'n newydd symud i tŷ gwahanol iawn i'r tŷ yr un byw nhw cynt, bach yn fwy, ond y bobl yn byw ma cynt yn amlwg ddim yn credu mewn arbedegni. Achos mae pob golen halogen yma, does na ddim energy saving bulbs yma, a mae radiators mewn llefydd gwirion, a dydy'r ffenestri double glazing yn amlwg ddim yn gweithio'n iawn, cos mae yna ddrafft fyny stair. A dwi'n mynd yn bonkers yn trio cadw costel lawr heb rewi yma. Dwi fel real cybydd adeg yma'r flwyddyn. So swn i'n gwirioni ar just cael thermostats bach bob man, a pob radiator bach a'r system bach gwahanol. O, sy'n hynna'n gret. Nerd. Ond mae fod yn dod dydi, yn fod mae Back to the Future 2015, a pan math nhw gerdded fewn i'r tŷ na, oedden nhw'n cerdded fewn efo just reid fingerprint ar y drws, oedd o'n gallu siarad efo'r teledu. Mae yna i gyd yn dod yn ar y deg. Dwi'n rhoi fingerprint i fynd i'r feithrinfa i big o'r hogan fyny, deud y gwir. Mae'n awesome. Dwi'n hefyd gweld efo'r Xbox, mae hefyd wan mae'n dechrau bod pobl yn cael ei adnabod trwy gwynab nhw, a mae rhywun arall i cael ei fewn, maen nhw'n gallu tynnu fyny profil newydd, so a gweld control o llais, fel beth o Siri. Stuff Kinect a beth yn hyfryd yn dydyn nhw. Ond meddwl ydw i, just o ran, ti'n goffod buddsoddi mewn technoleg, ond mi neith y safio pres i ti'n diwedd, a dyna beth dwi'n rili eisiau neud. Y ddau beth sgyna fi, just i lawr yna, fod y cwmni ma, renw Nest, yr unig beth ti'n gallu gael Mhrydain ar y mynd, newydd o allan ydy'r smoke alarm system newydd, ond mae smoke alarms, mae werth just edrych ar ei fideo nhw, ond fod mae'r sŵn mae smoke alarms yn neud pan maen nhw'n rhedeg allan o batri a ti'n gorau newid, mae mor annoying. Ac wrth gwrs mae hwn yn smoke alarm ti'n gallu controlio efo dy iPhone neu Android, dwi'n meddwl mae'n dod yn fuan, dwi'n siŵr. Ond mae'n gallu cael ei connectio i'r mains a falle, ond pan mae na fwg yn y tŷ, yn hytrach na mynd bip, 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 ac yn noio'r shit allan o'n eich di, a ti'n meddwl, just toastio, fuck off! Yr unig beth ti'n gorau neud ydi sefyll o dan efo a chwifio dy law o'i flaen o, a mae o'n mynd i ffwr, ond dydy o'n mynd i neud y sŵn. Sef roughly be mae bobl yn neud anyway, pam just i ffanio'r gwyn. Yn lle ffanio, mae nhw'n chwifio arno fo, ond dydy o ddim yn mynd bip, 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 mae na lais yn dod yn deud, warning, there is smoke detected in the kitchen. Rhywbeth fel yna, ydy o. Am fod y rheswm maen nhw wedi gwneud hynna ydy'r
ymchwiliad nath nhw i fewn i pobl a nhw'n deffro efo sŵn y smoke alarms ma, ac oedd rhei pobl hyn, oedden nhw yn deffro, ond oedd plant yn gysgu syth drwyddo fo. Oedd o fatha fod y sŵn na just ddim yn... Na. Ond pam nath nhw'n newid o i llais person oedd yn siarad yn eitha, ddim yn gweiri, ond eitha cadarn, oedd y plant yn deffro bob tro. O, gen ni un ar rheina, a dwi'n really frin, achos da ni'n di rhoi rhai yn y tŷ newydd, achos hefyd oedd na ddim smoke alarms yn y tŷ ma, so dwi'n mynd siŵr be oedden nhw'n trio wneud hefo'u halogen lights nhw i gyd. Obviously, bonkers. Ond mi oedd gen ni un, a bechod, oedd hi'n deud, warning, fire! Ti'n just yn mynd, warning, bacon! Fire the disco! A di hefyd, os o ti'n testio hi'n mynd, warning, carbon monoxide. Ac oedd hwnna'n eitha scary, cos neth hwnna ddod fyny rhywbryd pan oedden ni heb testio fo, a nath ni'n ffigur allan, achos oedd y batteries yn mynd slow, di just yn dechrau repeatio pob peth oedd hi'n gwybod sut i ddweud. So, yna bach yn ddychrynllid. Ond, mae yna lot o beth fel y. Dwi'n cedi na dyna di'r, ffordd mae technoleg yn mynd rwan i helpu ti mwy o mwy mewn pethau ymarferol yn hytrach na gael laff. Na'i'n dychryn di efo'r stori o pobl sydd wedi bod yn torri mewn i system fel ta. No, come on, Bryn! Efo'r cameras yna. So mae yna straeon wedi bod oherwydd lot o... Problem efo lot o'r technolega yma sy'n cael ei greu i ddechrau fe ydi, mae pobl yn neud penderfyniadau sydd yn neud synwyr iddyn nhw, ond ar ôl edrych arno fo, mae o'n syniad really top. So, pethau fel edrych ar control systems sydd yn cael defnyddio fewn hefyd fatha gorsaf yn ei nuclear. Mae lot o systema sydd yn cyfriaduron sydd ddim yn ei cymlaeth dros ben, be maen nhw fod i wneud un job a wneud y job yna'n berffaith bob tro. Y problem ydy, mae lot o'r system yna, maen nhw gyda nhw system os ti'n trio mewn gyfnodi, ti'n mewn gyfnodi efo'r union yr un enw dynyddiwr a'r union yr un cyfrinair bob man. So mae'r perianwyr wedyn sy'n mynd o un i llall yn gallu logi mewn heb unrhyw fath o draffath. Be sy'n digwydd hwan ddo, mae'n fwy a fwy o'r pethau yma mynd ar y we, a mae pobl yn gallu cysylltu iddyn nhw o lle bynnag maen nhw yn y byd. A wrth gwrs, os ydych chi'n gwybod bod yr gorsaf yn ei rhedeg yr meddalwedd yma, ydych chi'n gwybod mae'r password yn mynd i fod, mae'r enw dynyddiwr am fod yn administrator, mae'r password am fod yn password. Dyna beth yw'n bob man. Fel na oedd o'n ffilm Die Hard 4.0, ie? Ie, wel, yn union. A'r peth ydy, so, da ni welon ni'n diweddar o'n traffath, flwyddyn ddwy'n ôl, oedd yr Stuxnet virus, oedd yna rhywun wedi cymryd mantais o'r ffaith o'na bug yn un o'r controllers, well, Siemens oedd adeiladu fo, a wedyn wedi managio dinistrio systema rheoli yr nuclear yn Iran. What? So mae'n swnio fel CIA i fi. Wel, yr amad yna CIA, yr NSA a Israel ddaru roed y peth at ei gilydd i trio nadu Iran datblygu nuclear weapons ma. Be da ni wedi weld yn ddiweddar ydy, gaf o bobl yn rhoi y systema yma a cysylltu nhw i'r we, dyn nhw ddim yn creu cyfrinau'r call ar gyfer y system yma, so da chi neu mwyn gosod nhw efo yr defaults ymlaen. So, mewn gyfnod, mae'n bosibilrwydd o chwilio trwy'r we. So, chi'n mynd i Google, fyddwch chi chwilio amdan, fyddwch chi gwerid y string o diwad yr URL, da chi logio mewn i'r system yma, a chwilio trwy Google i weld ydy ffidio mwy o'r ei gwahanol. So, mi o'n y dric yr intro efo webcams, o'ch chi'n gwneud oedd chwilio am /video.htm question mark ar lot o bethau gwahanol. So chi'n rhaid hwnna mewn i Google, dod i fyny efo dwsina o CCTV cameras dros y byd i gyd, ond cysylltu i'r we, a chi'n logio fewn,
newid y gosodiadau nhw, pwyntio nhw at pobl eraill, a hyn o'r efo rein nhw, actually, defnyddio llais wedyn i siarad efo'r pobl, oedd actually, So, y peth ydi, Diolch, Bryn. o hyn i Creepy-tastic. gyd systema sydd wedi cael creu, yna straeon wedi bod pobl wedi setio fyny cameras i edrych ar i anifeiliaid anwes nhw adra. Eto pobl wedi torri mewn nhw a defnyddio nhw i sbio ar y pobl yn byw adra. Okay, well, dwi'n mynd i gael un o'r ein am The cameras thing, dwi'n meddwl na i gael camera, ond mae'r thing efo'r smoke detector ydi, fod dos am camera yna fo, ond mae'n gallu gyrru push notification i fi ddeud, os mae'na dan adra. Y peth ydi, fel mae'r system yma'n datblygu, fydd yna fwy a fwy o bethau mynd ar ei gael anyn nhw, so fyddwch chi'n gwneud pethau fatha, byddwch chi'n dynnu, so sensors i weld, ydy pobl yn y tŷ, maen nhw'n deud, i roed y gres ymlaen, so maen nhw'n deud, reit, os yna neb yma, naim trafod y gres ymlaen. So, os maen nhw'n gallu torri mewn a gweld hwnna edrych ar y sensors, gweld os yw rhywun yn y tŷ, maen nhw'n gallu dweud, gret, rhaid ni dorri mewn i fanna fath o beth. So, y peth ydi, os ydych chi yn gosod y pethau mae fyny, maen nhw'n mynd i'n syniad da, ond mae'n actually angen cymeryd cyma i wneud y siŵr bod nhw. Chos wyt ti'n, mae pethau fel, fridges, ffwrnau, pob peth yn cael ei anfon allan hefo, Wi-Fi barod i fynd. Diolch, Bryn. Wel, y peth hefyd ydi, meddwl, ti'n dweud, gret, allai i switcho ymlaen yn gres yn tŷ ar y ffordd adra fath o beth. O gwych. Ond, os ydych chi wedi gosod o fyny'n iawn, fedydd y boi dros nesa switcho ymlaen eich gres chi, a gadael hwnna'n redeg trwy dydd, a dych chi wedi gwario canodd o bunodd yn grosogi tŷ heb angen. Diolch, Bryn. Pessimistic as always. Ond mae gyd yn mynd i ddod beth bynnag yn y diwedd efo smart meters falle cwmnïau. Mae'n gret. Mae'n hanes wedi bod hefyd bod pethau fatha smart meters BT, British Gas wedi cael torri mewn i, a pobl yn gallu dwy'n data oddi ar hynna. Ac yn dwi'n meddwl un y ddau achos i'r lle pobl wedi managio addasu bilion o trwy ffidlan efo'r smart meter. Wow. Mae hynna'n swnio'n cool. Dwi'n ddim yn credu bod hynna'n anghyfreithlon o gwbl. Yn fy marn i. Swn i'n just yn dweud hefyd, fel ti'n dweud, mae torri fewn i cyfrifiadur heb caniatad y person sy'n perchen y cyfrifiadur Hollol anghyfreithlon. Ond ydy system ar bobl mae gyd yn rhedeg ar Windows 2000? Na, maen nhw'n redeg ar gwahanol beth ond mae'r control system Siemens yn redeg ar i operating system i hunan. Mae'n lot o bethau, mae'n rhaid dynyddio Linux, mae'n rhaid dynyddio versions bach o Windows wedi gael torri lawr. Mae bethau mae gyd yn... Y problem ydy, da ni'n gosod y system yma heb considero yn union sydd mae'n mynd i weithio, a heb considero, da ni wedi dewis yr cyfrinau'r gorau, a da ni wedi wneud yr penderfyniadau call ar y defaults a falle. Just y peth ydy, da ni roed y system yma mewn heb actually meddwl sut da ni am dynyddio nhw, a sydd mae'n bosib actually cam dynyddio nhw. So, hyn di'r pethau gofio. Mae'n neis iawn cael rhywun sy'n broffesiynol ar yr haclediad, rhaid fi ddeud. Bryn, ti'n gwybod am y stuff ma. Wel, gadewch chi fynd o creepy bobl yn torri fewn i dy systemau di. I just yn gweld y rheswm mae internet Bryn yn mynd lawr o hyd ydy, mae fod i setio fo i fyny i hun, ond fatha ffilm Memento, diolch yn cofio neud, am fod diolch yn saff fod yn connected am hirach na awr. Nice. A i fod yn hollol secure wedyn, dwi di cael gwarad o'r gwybodaeth hynna o'm henni, so wnaeth neb cael y gwybodaeth allan. Mae hwnna'n really secure. Wyt ti di rhedeg fel wipe bach Exactly. Da ni yn mynd i dechrau dod o pethau at i terfyn yma, dwi'n credu, ond ydyn ni'n gallu dweud bod hac iaith 2040 yn digwydd. Da ni'n gallu dweud hynna. Dan. Da ni'n gallu dim mwy? Na. Ond mae'n gyffro. Oes, mae'n defnyddiadau reit cyffroes yn dod, a da ni really isio deud iddo chi, ond mae cael yn mynd i lladd ni os ydy deud i nhw fwy. A da chi'n gwybod cael Mr. Away, felly, da ni'n eisiau cael yn banio o Away.
Naethon ni, really. Ond mae y digwyddiad yn digwydd blwyddyn nesa, dechrau blwyddyn nesa fel arfer, felly fyddwn ni'n siŵr o roed rhyw haclediad bach 0.5 cyn hwnna yn edrych ymlaen am y digwyddiad, a y croesi'n besedd, fyddwn ni gyd yn gallu bod yna, fydd ddim eira yn stopio ni, neu babis, neu bynnag arall, mi fydd yna haclediad byw o'r digwyddiad eto, dwi'n credu, dwi'n saff i ddeud hogie? O fydd. Felly mae hwnna'n rhywbeth edrych ymlaen i ar ôl i'r twrci fynd lawr a'r pwdin fynd yn yr bin ailgylchu, cos mae'n neb yn licio fo. Allai holi chi am pwdin Dolig? Iei neu nei? Iei! Iei! O, dwi'n falch bod chi'n hoffi... Neb arall yn tŷ ni hoffi pwdin Dolig. Version hollol gluten-free tro yma, ddo. Wyt ti'n super duper paleo dyddi yma, dwyt ti? Eitha agos. O, da iawn. Is it on the hipster list? Is it there? Ac i gloi haclediad am y tymor nadoligaidd hyfryd, gluten-free, dairy-free, vegan yma. Mae Bryn a'i jôcs crackers. Okay. So, made in Saesneg yn anffodus. So, question. Who was the first hipster? Me? Answer, you've probably never heard of him. How do you... where do you drown a hipster? In the mainstream. Hey! Why did the hipster burn his tongue? Because he ate his food before it was cool. Dwi'n dal yn licio hon. Ac yr un dwytha ydy... Why do hipsters love using the subway? Ymba. Because it's underground. Oh, yeah. Clas i gloi haclediad. Cracker o haclediad, gobeithio. Diolch unwaith eto i chi am rando. Diolch i Gavin Lloyd am olygu a polsio'r podlediad yma bob mis. Diolch ti Gavin. Mi fyddwn ni yn ôl gyda mwy o wybodaeth am hacio'r iaith 2040 cyn bo hir. Ond am rwan, hoffwn ni ddymuno Nadolig llawen iawn i chi. Gobeithio gwch chi pob peth mae Sion Corn awydd dod i chi. Falle ddim smoke alarm efo camera na fo, fel bod Bryn yn gallu torri fewn a watch eich bywyd i chi mynd heibio. Ond hwyl yr wyl mawr iawn i chi gan greu'r haclediad. Felly fyddwn ni'n deud tra gan Bryn. Ta-da! Tra gan Iestyn. Ta-da! A tra gan y fi, Sioned. Diolch i chi am rando. Pob hwyl! Ta-da!